iti parokya, iti Santo Niño de Praga, iti parokya ti Immaculada Concepcion, iti local government units ti Cervantes, ken Quirino, Ilocos Sur. Kaya't po, ngayad kas kita rigagay ni nga dagitoy dagiti inot-inot amang inurumen iti biyag dagiti tattao nang nangruna dagiti napanglaw. Iti naming pinsan apan nakaikat ti sugal aweteng a negosyo dagiti natuturay amang bundaway kadagiti napanglaw. Iti pan nakailepas iti aluling bridge amang konektar ti Ilocos Sur ken Mountain Province anabayagin na nairugi ngem saan pa'y analpas. Iti pan nakaipatakder iti rantay iti karayan ti katkateng. Iti pan nakapasaya at hospital minitoy Cervantes nga maagdaan kuma iti kompleto ken napintas a facilities ken nalalaing nga doktor. Matago-tago tato angin. Igimos ko na ito'y panagyaman.